Bella a tutti da Porcomoz, eccoci qua in questa nuova gara, questa gara è stata girata da Jamil, vi lascio il suo canale in descrizione Regà questa gara si chiama Fall Karts, credo che sia un parco rito regà, andiamo andiamo, vedi veloci Andiamo un po' che carerità che ha arrivato Jamil Allora Alberto c'ha la... come si chiama regà quella macchina? Mannaggia che non mi ricordo Va bene, va bene, va bene, va bene così regà Tutti ce l'hanno fatta tranne io un cioio, crede, eh Ma no no no, pure... come ti chiami sui? Trovo uno capiente, anche lui è rimasto trollato, poverino Nova Christian non riesce nemmeno a salire? Ma perché ho preso l'issi classic? Ok, comunque si è tipo giunco con la macchina Oh zitti No, no, sono cascato, vero? Sì, ero invisibile regà, un cioioio, crede, respawniamo di nuovo Allora, belli concentrati Oh ma qua ci metteremo per miracolo, eh? Sono già cascato? Non so dove sono Oh zitti Zitti, zitti, zitti Ok regà, seconda posizione Oh guardate che tunnel estremo Allucinante Ok Andiamo regà Concentrati perché se caschiamo qui, come vedete, non c'è contrapeso Ma stiamo andando bene, state tranquilli Alla regà, ci siamo Aiuto, aiuto, aiuto Quanti ne mancano? Solamente uno Di gradino qua Ok, che poi c'entra alla perfezione Al massimo, al massimo E qui cosa abbiamo? Lo vedete, Lore? Ah, che spettacolo, regà E quante palle ci vogliono? Lore? Te ce l'hai modificato? Dai, dai, che ce l'ho fatta Una messa, sì Ok E ce l'ho, devo ristrata, Lore Passami la palla, Lore Ok, spostate, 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 Lore Spostate Ok Aspettate Dai, che è un'altra No, regà, quasi, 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 quasi Allora Ci vorrebbe Ce l'ha fatta, Lore? Che tipo Lorenzo me la passa? Ok, aspettate No, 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 in caso ci penso io? Ok, Lore, prendi a rincorsa Vai, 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 vai Ma guardate che gara allucinante Ce la fa? Sì, sì, ce l'ha fatta Mettiamo un'altra palla lì, regà Ok, aspettate che in caso Gli la passa a Lore Così la mette lui Ok, credo che sia Vai, Lore, al massimo Al massimo, Lore Ce l'ha fatta, no? Aspettate, regà Sì, lui ce l'ha modificato Eh, no, regà Serve rincorsa, comunque Aspettate che la metto meglio io Vai, Lore Al massimo Al massimo, Lore Che è successo? Ha laggato, sì Ma gli altri dove stanno? Che solamente io e Lore Stiamo lavorando qui Ok, ce l'ha fatta grandissimo Aiuto, aiuto Per guardare la palla Mi sta trolla io, no? Arrivo, arrivo Arrivo Già si può? Aspettate Ma che gara allucinante Ok Aspetta, Lore Te la metto esattamente qui Ok Vai Sì, sì, sì No No, per pochissimo Non ce l'ha fatta Ok, sta arrivando qualcun altro Alberto Allora, aspettate Provo io? Eh no, regà Io la dovrei mettere bene qui Aspettate Prendete la rincorsa Prendete la rincorsa, regà No, stanno arrivando tutti quanti Mi sa, non lo sanno E questo è il problema No, Lorenzo grandissimo Ce l'ha fatta Ma si può andare? Si può andare, Lore No, regà Ne mancano due Se non mi sbaglio Credo di sì Allora No, no Non si può ancora Chi è che c'ha quel Claxon Stran Regà, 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 regà Guardali Quelli vogliono andare Oh, oh, oh Dove andati? Al massimo a primiere Mie, De Lorenzo, eh È andata questa? No, quasi, quasi Spettate un ottimo No, no, regà Purtroppo ancora non si può Comunque se ne mettiamo solamente un'altra si può, eh Sì, e quante ce ne stanno? Quante ce ne stanno, regà Regà, regà, questa, questa, questa Perché gli altri Oh, ma qua c'è No, regà, ne serve assolutamente un'altra Eccola Sta arrivando È arrivata, regà Credo di sì, era arancione Allora Respawniamo di nuovo Ce l'hanno fatta? Sì, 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 sì Si può andare, si può andare, si può andare Si può andare, regà Dai, eh No, regà, ne serve un'altra Sì, sì Un'altra ancora Però gli altri vogliono cittare Oh, che c'è quello? La palla Zutti A metter su, non la palla Ce l'abbiamo fatta, regà? Non lo so, non lo so Ah, una è cascata di sotto quella rosa, sì Ce ne abbiamo altre di riserva, sì, sì Ci sono, ci sono Ok, regà Mettete questa Dai, non andate avanti Sì, sì Uh, adesso è il momento ideale Ora è, possiamo andare, possiamo andare Aspettate Facciamo Mettere Quella palla viola Come si deve E adesso si può Aspettate Loro respawnano Sentite, respawniamo anche noi Che me sai meglio Alziamo le ruote Ok No, rimane invisibile No, regà, si è levata l'invisibilità Sto a stuccio Che è qui, regà Una spinta dell'Artsuino, regà Spostatevi Soldato Spostate Dai Dai, regà, che ci siamo Oh, mio Dio, come gira Ma che sta succedendo? Avete visto, regà, come girava quella palla da pulling Allora, proviamo senza ruote rialzate Perché vedo che serve velocità No, no, no Ce l'hanno fatta gli altri, sì Aspettate Udulto Veloce Dai Oh, guardate quando scommo, che succede? Niente, niente, regà Ehi, tanti giocatori è terribile questa gara, eh Ok, sui Veloce, veloce Oh, zitti Ho alzato le ruote Sì, sì, con le ruote alzate Va una meraviglia No, no, sui Non mi sposta questa Aspettate, regà Sui, questa combina Ma ancora nessuno ce l'ha fatta Ma veramente? Ok, sui Sette sposti Per favore Non ce la fa più? Sì, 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 ce la fa, ce la fa Aspettate Vediamo Sui, no, no, ce la stava così a fa Ok Aspettate Sì, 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 sì Dai, che ce la puoi fare? Dammi una spintarella qua, sui Regà, regà Sta salendo, sta salendo Scavalchiamo tutto Siamo Spostati Ok, aspettate Chi è che sta fermo là, regà? Dai, dai, dai Dai, dai, dai Che ce la facciamo, regà? Una spintarella, sui Dai, contrappeso Contrappeso, regà Così ce la dovrebbe fare, eh Aspettate Andiamo un po' indietro Ho abbassato le ruote Non so se ho fatto bene Oddio, regà Che chiaririta estrema, eh Sitti Guardate come sto salendo piano piano Non dico niente Guardate No, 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 sui No, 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 no Io non mi rifaccio questa parte Regà, dove sono finito? No, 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 no Ma respawniamo, dai Oh, regà Perché non va avanti? Zitti Zitti Non mi chiedete niente, per favore Alziamo qua Ok Oh, zitti Ci siamo Ce l'abbiamo fatta tutti adesso Ma che strano Che strano, regà Una gara veramente allucinante Non dico niente, eh Ok Erano tutti bloccati E ce l'abbiamo fatta tutti insieme Meno male, eh Allora, la miseria Quanto rimbalzi Bella questa macchina, regà Spettacolare Però quella parte Terribile, regà Vabbè che era impostata senza collisioni, eh Pure colpa mia che ho messo collisioni E poi Zabba Saliamo Sono tutti qua, vero? Dai, dai, regà Per favore Allora Sesto Quinto Quarto Terzo Secondo È il primo E l'olito Guardalo Se frega Tutte le primere Ve lo dico, eh Regà Ce la farete? Ok Adesso tocca a Lorenzo Guarda Cheassimo Chi è che è rimasto trollato là? Davide Davide Natino È un altro Credo È tonno capiente Poverino Dai, regà Ce la faremo Veloci? Ok Adesso tocca a noi Aspetta Ai, ai, ai Su Alberto Ti posso fare un po' di spazio Se vuoi, però Ce la devi fare Su Che asco per terra Non mi spinge, eh Non posso andare più indietro Dai, dai, dai Che ce la fai Dai che ce la fai Albe Non mi spinge, eh Ok Dai, Albe Dai che ce la vuoi fa Aspettate Oh Che casco Dai, Alberto No, soldato Non ti infila Per favore Regà Non ci voglio Credo Oh Terribile Questa parte Albe Albe Le fauna Dai, eh Dai, Alberto Te butto giù, eh No, no Che asco pure io Aspettate, dai Portiamolo fino alla Noverino Albe Casco Casco, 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 casco Casco E rimango qua Veloce, veloce Sui, più veloce Che puoi, eh Ok Rigiriamoci anche noi Mio Dio No, Albe Di nuovo che te trolli Aiuto, aiuto, aiuto Dai, dai, Albe Ti posso dare una spintarella Vai da solo Se no casco pure io Dai, regà Dove sta il terzo Il podio, regà Il nostro podio Dove sta Aiuto, aiuto Ok Veloce, veloce Sui Più veloce che puoi Adesso dobbiamo recuperare 77 posizioni, eh Ok Mini Slalom Aiuto Giro, giro, giro Ok Con il R1 Gira meglio A quanto pare Rapido, rapido, rapido Rapido, rapido Rapido, sui Madre mia, regà Che gara Veramente allucinante, eh Che poi c'è la valutazione 100% Infatti Io non ci credo a queste valutazioni Perché Come fa ad averci 100% Ci deve avere 0,001% Vabbè Perché ci sono le collisioni, regà Ok E ora Attendiamo Se no dobbiamo rifare Tutto quello slalom, regà Dai, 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 dai Ci siamo? Sì, sì, sì Cosa abbiamo? Gradini? Oh, mica rampita qua, eh Guardate il spettacolo Ok No, che metrollo col pallone, eh No, ma tanto si prende il ciocchio per forza Qui Sì, sì Dove? Oh, ma lo zappa va nell'acqua, regà Andiamo, andiamo, andiamo Eh, regà Vi do una brutta notizia Non credo che si possa ricoperare qualche posizione qua, eh È impossibile Andiamo, andiamo Soldato Che te freni Andiamo, regà Oh Ma che Che è successo? Cosa è successo sui? Non lo so Non lo so Ah, ha preso il gradino Ah, l'acqua, l'acqua Ci serve Sì, sì Un'onda, volevo dire, scusate Andiamo, andiamo Quinta posizione E qui cosa dobbiamo fare? Ma se non mi sbaglio Sono tutti bloccati in un punto, regà Andiamo Oh mio Dio Che spettacolo Bello questo tunnel, sui Fatta la miniatura al volo Ok Alberto Stai Sui veloci Mi hai fatto perdere tempo con quello zappa Ok Dagli, dagli, dagli Rimbalzini, sui Super rimbalzini Vabbè Casco Ok Il check l'abbiamo preso comunque Quindi anche se casco qui Non succede niente Ma io vado a 2000 Quarta posizione No Perché? Regà Mi garantisco Mi sei addormentato pure La mano Aiuto Ok Facciamo attenzione Cascate Alberto No, no Regà Ho cascato pure Oh, ma là c'è il podio Zitti, zitti, zitti Zitti Concentrati E qui come si fa? Scusate Regà Non ce la fa la macchina Zitti Quasi, quasi, quasi E là c'è il podio Sì, ancora c'è Ancora c'è Regà Andiamo Tagli che ce la fai No, no Ce l'ha fatto Alberto Finalmente Check Che preso Ah Aspettate Ora ho capito Perché sto sui Non ce la fa C'ha C'ha i bagagli Regà Poverino Aspettate È vero Regà Ma pure Se uno c'ha L'alettone gigante Non può E andiamo Andiamo Aiuto Alpe Soldato Mamma mia No Io so Cascato Però Ok Capito Guardali Che se fregano Pure le primere Regà Ma io dico Aspettate Aspettate Che là c'è Un po' Odio Oh C'è Alberto Lì Wow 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 Sui Ok Mamma mia Ci siamo Ce l'ha fatta pure Alberto Aspettate La rimettete bene No regà Per poco Il podio Si Mi hanno fregato pure la posizione La pantolina è fantastica Si si Colpa mia che ho preso Questa Issi Dai Ogni volta Mi devo ribaltare Ma qua c'è un Alberto Trollato Adesso soldato Il podio Vieni qua Sei Veloci Veloci Ok Regà Andiamo Dai Dai Oh quanto corri Soldato È pericoloso Qua Qui è veramente Pericoloso Al massimo Andato No regà Io casco Se vado al massimo Meglio non rischiare Ok Al massimo Al massimo Si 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 Bella questa parte No si poteva andare al massimo Come terzo Frena Ora ho capito Perché è terzo Io credo Non ha frenato Tocoso Allora Ok Cascato soldato Perché non frena Oddio che mi viene addosso Se non mi esplico Aiuto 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 Andiamo Alberto Eccolo lì Veloci Veloci Regà Alberto Come stai? No regà Poveretto Aspettate Ok No siamo arrivati nel podio No Alberto Ti chiedo scusa Andiamo Andiamo Era questa terza La mia Mi dispiace Oh di qua Si si Ok regà No Non te Vendicare Che c'è quello Zabba C'è messo Tre ore In là Ok E' finita La carerita Si si Vai Lorei Vai Lorei Io sono arrivato terzo Mi dispiace Valberto Comunque sia Se vi è piaciuto Questo parkurito Non estremo Di più Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Postate su tutti i canali Che tornerà in descrizione E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella